Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntuj, zoo sab hnub no Ai Moob Phoo Xab Vam rov qab tau tuaj ntsib mej suav quas dlawg lawm. Vaam hab ca sab has tas mej suav quas dlawg yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Tsuas nub Saturday lub 1 hlis ntuj vas thib 20 xyaa 2024, tsis tshuav pes tsawg nub lawm ces peb yuav muab lub 1 hlis ntuj no hlawv taag, ces yuav tawm lub 2 hlis ntuj tuaj lawm. Es kwv tij Moob, hnub no kuv yuav tuaj thaam txug Tony Sky hab Txiv Tsuv ob tug. Mas kuv xaav has rua Txiv Tsuv ua ntej tso, kuv le maam moog nrug Tony Sky sib thaam. Mas Txiv Tsuv, koj yeej noj ntau dlaav qhauv, koj yeej paub ntau dluav. Tony Sky, kuv los yeej noj ntau dlaav qhauv, vim has tas kuv muaj 71 xyoos lawm, huas koj nyav muaj 40 tawm lub xyoos hab tes koj tseem hluas hluas kawg. Mas kuv xaav has rua koj Txiv Tsuv, peb tuaj huv lub YouTube nuav, peb tuaj debate peb lub tswv yim xwb. Es txhob siv dlaag siv zug, es koj yuav siv koj lub fwj chim, es koj tsis debate lub tswv yim hos koj debate lub ntsig lub ncaws taw mas qhov nuav koj xaav le caag na? Peb tsis yog nyob lub neej qub qub puag thaum xyoo 75 lawm. Peb tuaj huv nuav, peb tsis ntxub ntxaug ib leej twg hlo le na. Peb tuaj huv nuav, peb tuaj sib caam saib leej twg lub tswv yim yog lub tswv yim uas yog xwb. Peb tuaj thaam huv nuav, peb thaam txug txuj kev ncaj nceeg xwb. Taab txawm koj yuav moog tuaj ib tog tod zoo ib yam li Democrat hab Republican los thaum kawg yeej yuav rov qaab lug ua ke na. Es xaav has rua koj ua Txiv Tsuv has tas koj yeej yog phab es, koj yog cov Moob tuaj tim qhov tsua tuaj na. Es tej zag koj xaav txawv le uas Tony Sky xaav na. Tej zag koj xaav tas Maiv Thoj hab Pob Tsuas ob tug txuj kev dlaag nuav yeej yog lawm, tab sis peb cov Moob Amelikas, peb tuaj ntev ntev rua lub teb chaws nuav lawm, peb tuaj luj hlub lub teb chaws nuav, peb txuj kev xaav txawv dlua le uas cov Moob tseem nyob ntuj qub qaab puab lub tswv yim xaav. Yog has tas peb tuaj teb chaws nuav na, es peb tseem coj lub neej qub qub le uas puab cov uas naj nub nuav dlaag noj dlaag haus tim Nplog teb na, lub tswv yim no peb tsis siv lawm. Lub tswv yim no tes corruption xwb. Mas peb txhob moog dlaag ntxag ib leej twg, nyaj yog luag nyiaj na. Yog yug tsis muaj txuj kev hlub na, nuav ces yug txhob moog dlaag ntxag tug ub tug nuav. Thaum yug dlaag ntxag ntawd, ces txug thaum kawg yuav tshwm sim teeb meem zoo tuab yaam le Pob Tsuas na. Es lub neej qub qub peb yuav tau pauv hloov, es peb tsis txhob nyob lub neej le uas tam taag lug lawm, es peb yuav tsum nyob rua lub neej uas tam tshab taam sim nuav. Es yog yug muaj txuj kev hlub lawm, es yug yeej hlub tag tag lawm, es nyaj xwb yeej tsis muaj teeb meem. Tab sis mas yog yug twb tsis muaj txuj kev hlub es yug moog dlaag lwm tug nyaj coj lug siv xwb na, tej yaam le nuav es, yog puab dlaag koj los yeej mob koj sab tuab yaam nkaus. Leej twg dlaag los yeej mob tuab yaam nkaus, rua qhov nyaj txag twb tsis yog khaws tau dlawb na. Nyaj txag mas yug khwv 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 fwm dlwg si lug xwb mas txhaj le tau nyaj na. Luag tej laug piv txwj lug has tas, txiv ntoo nyob chaw sab, nyaj txag nyob tsiv kev. Yog yug tsis khwv tag tag, tes yug yeej tsis tau pob nyaj ntawd. Es yug yog ib tug tuab neeg zoo lawm, es yug txhob moog dlaag noj dlaag haus, yug txhob moog dlaag tug ub tug nuav, tej yaam le nuav es koj xaav le caag na? Yog puab dlaag koj los yeej mob koj sab tuab yaam. Thaum koj xaav has tas puab mas ntshe yuav yog tug has tseeb hab tug has tag ces yug kuj xaav has tas yes, nyaj xwb tsis muaj teeb meem. Thaum yug muab nyaj rua luag lawm ces luag noj taag luag tsis ncu koj, luag muab tej nyaj ntawd siv taag, thaum ntawd yuav mob mob yug lub sab, mob mob koj lub sab. Es xaav kom peb tuaj debate lub tswv yim xwb. Kuv ntseeg lawv tas koj ib txwm nyob luj hlub Thaib teb na, mas koj yeej coj li cov tuab neeg tid os. Ho Tony Sky mas tuaj hlub lub teb chaws nuav mas Tony Sky coj li lub teb chaws nuav. Es nyag muaj nyag lab npov, nyag muaj nyag pav xas tib puab tais. Es mej tuaj huv nuav tuaj sib caam, sib tawm tsaam lub tswv yim xwb, txhob siv dlaag tsi zus. Tej yaam li nuav peb ua tau tshuav plhu dlhau lawm. Mas peb nyob Amelikas teb nuav tuab yaam nkaus. Yog has tas meb tuaj moog sib caav sib tshe, meb tuaj moog sib caam xwb mas yes, tab sis meb yuav tuaj moog sib npaav sib ntaus na. Tej yaam li nuav puas txaj muag rua cov tuab neeg nyob outside lwm lub teb lub chaw na? Peb nyob Amelikas teb no na, peb tsi yog nyob lub neej uas qub qub puag thaum ub lawm. Es peb tuaj sib caav lub tswv yim xwb, txhob npaav, siv dlaag siv zug, siv lub ntseg siv lub ncaws tawg. Es yog yus ua li nuav es yus puas paub txaj muag na? Kuv xav has tas meb, qhov meb ua ko ntshe ua tau rua peb mob Amelikas txaj muag os. Es nub nua yus rov qaab lug sib caav sib tshe huv Amelikas teb no na. Es tej yaam li no es kwv tij Moob mej xaav li cas? Kuv xaav has tas peb nyob lub teb chaws nuav, peb yuav tsum muaj them nqaj kaab. Taab txawm koj yog Democrat, kuv yog Republican, los peb sib caav lub tswv yim xwb. Txug thaum kawg peb yeej lug yuav tuab qho policy. Es xaav has rua koj txiv tswv, kuv tsi yog tuaj tawm tsaam koj, tab sis kuv xaav stop meb qhov meb yuav tuaj moog debate lawm, rua qhov tas meb qhov debate no tsi work, tsi ua hauj lwm na. Rua qhov tam sim no meb sib caav ob peb teg no xwb ces meb yuav npaav ntsig npaav ncaws tau lawm xwb ces kuv xaav tas txhob ua txaj muag dlhau lawm. Es kuv xaav kom meb stop meb qhov debate no lawm es koj moog nyam koj yaam, koj yuav moog tuaj maiv thoj hab pob tsuas pob tog los it's ok. Koj ua raws li koj lub sab xaav, koj ua li qhov koj nyam. Koj yuav nyam tawm tsaam Moob Amelikas los it's ok to you. Ho Tony Sky ho tuaj saab tod, Tony ho tawm tsaam cov Moob Nplog uas dlaag noj dlaag haus. Tony has los nwg yeej has kuj tsi mob mob ua luaj twg hab. Tony yeej has yog lawm hab. Koj los yeej tuaj tau tod, koj has los yeej yog hab. Leej twg has los yeej yog taag li. Tab sis muab xaav lug ua twb zoo, es txhob siv dlaag siv zug lawm. Meb ua li nuav, peb Moob Amelikas poob ntsej poob muag kawg. Peb Moob Amelikas tuaj tuaj nyob rua lub teb chaws uas vam vam meej, coj vaaj huam sib luag. Koj yuav has li caag los koj yeej has tau, koj yuav has zaaj twg los koj yeej has tau. Tab sis meb yeej paub has tas yog meb yuav has txug lub ntsig lub ncaws taw, qhov nuav twb yog qhov threat ib leej twg lawm. Tsi taag li ntawd meb has tsi tau qhov uas meb yuav tua tug ub tug nuav, qhov nuav nwg violate Amelikas tsaav cai lawm. Es xaav kom meb thim xaav hab, es meb rov qaab lug ua phooj ua ywg. Ib nub tom ntej no meb tseem yuav sib ntsib, meb tseem yuav noj fawm ua ke, koj qab pw kuv coog, kuv pw os pw koj nkuag, meb tseem yuav lug ua puj cuag yawm cuag, meb tseem sib hlub sib tshua. Tshaaj qhov uas nub nua meb tuaj sib debate, mas txiv tswv, kuv paub koj zoo zoo hab txiv tswv. Koj yeej yog kuv ib tug vauv qab qaum hab na. Tej zag koj tsi paub kuv na, tab sis koj tug nam ntxawm hlub hlub na, ces yog kuv cov ntxhais os. Ces kuv txhaj le hu koj hu ua vauv qab qus, vim has tas ob tug tsi sib yuav lawm ces, yog thaum ob tug tseem sib yuav no ces kuv hu koj hu ua vauv tag tag. Tab sis nub nua ob tug twb tsi sib yuav lawm ces ca muab hu ua vauv qab qus xwb. Txhaj le. Es ntxiv no rua tod tes kuv yuav nrug Tony Sky tham me ntsis tso. Tony Sky, Kuv yog koj tij laug lawm, rau qhov kuv twb muaj 71 xyoos lawm, mej cov 40 xyoo no, mej lub hlwb los tseem mog mog kawg, tab sis mas mej yeej muaj txuj kev txawj kev ntse dlua li koj tij laug, rau qhov koj tij laug ces 70 xyoo ces lub hlwb dlha tsov quav taag li lawm lauj. Lub hlwb tsis nyob huv lub hlwb li lawm, xyov lub hlwb dlua qhov twg taag li lawm. Es kuv hnov mej ob qho tim npej, koj yeej muaj koj ib lub tswv yim, txiv tsuv nws muaj nws ib lub, txiv tsuv lub tswv yim. Txiv tsuv lub tswv yim no mas yog ib lub tswv yim uas nyob sab ntuj Asia, huv koj lub tswv yim mas koj lub tswv yim yog nyob sab Amelikas. Es nub nua mej ob lub tswv yim yog tas tsis sib hum lawm ces muab tso tseg xav, muab tso tseg es txhob lug sib ntim npej lawm. Tsis tas has tas kuv nim yuav nyoo na, kuv has tas yog tias kuv tsis ntsug koj sib ntim npej lawm rau qhov tas koj hab kuv no wb lub hom phaj tsis zoo ib yam, koj muaj koj kev xaav kuv muaj kuv kev xaav na, ces koj hab kuv no wb moog tsis tau ib txuj kev lawm ces ca nyag moog nyag, saib ib nub tom ntej no es meb puas yuav sib ntsib sib puv, es saib puas tau ua puj cuag yawm cuag. Yog has tas meb tsis tau ua puj cuag yawm cuag ces ca nyag moog nyag ib txuj kev, meb lug ntim npej sib kheej ua president los ntshe meb yuav ua tsis tau lawm ces ca muab tso tseg muab xaus moog es yog ib qho zoo. Rau qhov txiv tsuv has los nws yeej has mob mob koj, ho koj has los yeej has mob mob txiv tsuv hab ces meb yeej tsis sib hum. Yog has tas meb yuav li kuv has na, kuv xaav nqug meb lug ua phooj ua ywg, es ua kwv ua tij, ua neej ua tsaav, es yuav sib hlub los yog peb Moob Amelikas sib hlub. Yog tsis sib hlub no ces peb nyob Amelikas teb no ua dlaab tsi na? Peb pam xeeb yog Moob Amelikas, mas qhov txiv tsuv xaav xwb, yog kuv tsis yuam kev os. Rau qhov txiv tsuv los nws yeej ua nam ua movie, ces ib yam Pob Tsuas los yeej yog ib tug tub hu nkauj, ho Maiv los yeej yog ib tug ntxhais hu nkauj hab ces puab nyob ib lub hom phaj, ces puab lub hlwb los puab yeej xaav ib yam, ces puab yuav sib txhawb los cas puab sib txhawb puab xwb. Es peb cov uas nyob sab nraud, rau qhov peb tsis yog cov actor, peb tsis yog cov tub hu nkauj, cov ntxhais hu nkauj, ces peb thaam txug peb yam uas txuj kev ncaj nceeg xwb. Mas yog li nuav kuv tsuas nrug meb thaam li nuav xwb ces kuv yuav xaa ib co xuv no rov qab moog rau Pob Tsuas puab. Pob Tsuas na, raws li koj tug ex tim nuav mas nws quaj kawg rau koj. Tab txawm koj tuag lawm los nws yeej tseem hlub koj, tab sis koj yeej tsis muaj txuj kev hlub nws na. Thaum koj dlaag ntxag nws los koj yeej tsis muaj lub sab hlub koj tus hluas nkauj nyob Amelikas teb na. Nws twb zaam txim rau koj lawm, tab sis mas qhov uas koj tau ua ntawd na, qhov koj tau ua ntawd mas lub ntuj txhaj tsis zaam txim rau koj. Lub ntuj txhaj li muab koj txuv koj txuj sa lawm. Nws tsis yog has tas Moob Meskas es nws yuav tshev koj es Moob Meskas yuav thaam koj na es koj yuav ca le tuag na. Kev sib thaam kev sib tawm tsaam no xwb mas tuag tsis tau na. Tab sis tej zag koj txuj kev koj ua ntawd txhaj li rov qab lug raug rau koj. Es txawm koj twb moog lawm los hab tsis pais dis xwb, moog zoo xwb. Es saib lwm tas puas yuav rov qab lug yug dlua ua ib tug tuab neeg dlua tshab es hloov dlua lub sab dlua tshab es lug ua ib tug tuab neeg kws muaj lub sab lub ntsws es tsis txhob yog sab tsaj na, es yuav tsum yog sab tuab neeg na. Es yug txhob mus dlaag lwm leej lwm tug, yug txhob mus khuj lwm leej lwm tug. Txuj kev dlaag ntxag nuav yog txhum rua lub ntuj hab dlaim aav. Peb cov nuav mas peb yog cov tuab neeg kws khwv khwv noj xwb os. Peb cov nuav mas peb tsis muaj lub sab yuav mus dlaag lwm leej lwm tug tas, tsuav kuv dlaag koj tau nyaj xwb na, tsuav kuv dlaag koj tau noj xwb na. Tab txawm tus hluas nkauj uas peb mus tim Nplog teb peb mus tham puab peb mus nrug puab pw taag los peb tseem muab nyaj qhov qeeg puab na. Peb tsis yog tas kuv muab koj puag ua taag npo nuav es kuv ca koj mus dlawb dlawb na. Peb dab tsi los money xwb. Peb yeej zoo sab them rau, tab sis qhov koj ua no mas koj muab ua tshaaj tshaaj lawm es txhaj rov qab lug raug rau koj. Mas dlaim tom ntej no na, kuv yuav thaam, tab sis mas kuv yuav thaam mus rau tshooj uas Thaj Luam Vias Cas, yuav thaam txug has tas cov Moob Nplog na, puab tsis pum puab txuj kev txhum na. Kuv yuav thaam nyob rau tshooj uas Thaj Luam Vias Cas seb kuv tshooj ntawd seb kuv cawm puas tau. Yog tab txawm has tas tshooj ntawd kuv cawm tsis tau lawm los kuv li mam lug siv kuv tshooj uas Xeev Khuam channel no xwb ces yeej zoo kawg lawm, rau qhov kuv tshooj Thaj Luam Vias Cas mas yeej luj hlub lawm hab. Ces kuv xaav cawm le qhov kuv cawm tau seb kuv cawm puas tau. Tab txawm kuv cawm tsis tau los kuv tsis pum qaab tu sab, rau qhov peb cov nuav mas peb tsis yog khwv noj ua li Maiv Thoj has na, es yuav moog khwv noj huv lub nam YouTube na. Peb cov nuav mas peb muaj laj kaam khov khwb kho ua. Tab txawm peb tsis muaj tus YouTube ntawd los peb yeej khwv txaus peb noj na. Peb yeej tsis pluag npaum li Maiv Thoj has. Tej zag cov nyob sab ntuj Asia mas puab yeej txom txom nyem hab lauj, ces puab yeej khwv YouTube noj hab xwb. Ces puab txhaj tau roj tau ntsev li uas Ntses Lauj has na. Hos peb cov nuav mas peb yeej muaj laj kaam. Tab txawm peb tsis muaj laj kaam ua los peb yeej muaj nyiaj tuaj tom las thas npas kaam tuaj, ces peb yeej tsis txom nyem. Lub hli taag yug siv taag lawm los lub hli tom ntej las thas npas kaam puab yeej xaa tuaj rau peb, ces peb yeej tsis txom nyem. Es peb tsis yog has tas peb yuav ua YouTube no coj lug uas kom peb tau ob peb xees li uas Maiv Thoj has na. Tus Maiv Thoj no mas tej zag nwg vwm lawm xwb os, nwg npab lawm xwb os. Es nwg txhaj has lug tsis muaj mais lab nyaj li na. Nwg tsis respect lwm leej lwm tug, has li nwg lub qhov ncauj. Es nwg has tas nwg tsis ntshaw nyaj na. Yog nwg tsis ntshaw nyaj mas nwg tsis moog ua zaab dlaag ua nwg cov qhob peeb cuav cov xub npum cuav na. Cov nuav tsis yog has tas nwg lub tswv yim es nwg yuav moog pab koj tau ib co tshuaj es yuav coj lug ua ib co xab npum los ua ib co qhob peeb na. Nyob rau Thaib teb puab yeej muaj ib co sample rau ntawd lawm. Ces koj moog txug ces koj moog xaiv has tas kuv nyam yam nuav, kuv nyam yam nuav, kuv nyam yam nuav ces puab muab cov ntawd coj lug pab koj ces ua tau ib qho xab npum xwb, ua tau ib co qhob peeb xwb. Ces cov qhob peeb no ces yog ib co qhob peeb cuav xwb na, tsis yog ib co qhob peeb tag tag rau qhov nyob sab ntuj tim ub na, puab cov cai tsis kheej li nyob Amelikas teb no. Tab txawm koj ua rau puab, puab siv taag es puab ntsej muag hle kaus nyas es ntsej muag lwj kas taag los puab foob tsis tau koj na. Tab sis nyob Amelikas teb no, peb yuav tsum muaj insurance. Yog has tas koj ua tej yam txhum no na, nws ces puab foob koj txug a millions of dollars. Ces thaum ntawd yog koj tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj pab qas phais moog them puab ces koj yuav end up in prison for a lifetime. Es nyob sab tim ub ces koj yuav ua li caag los koj yeej ua tau li koj lub sab xaav. Ces Maiv Thoj tas Maiv Thoj tsis ntshaw nyaj, tab sis Maiv Thoj yeej yog ib tug tuab neeg uas ntshaw nyaj tshaaj plawg. Yog Maiv Thoj tsis ntshaw nyaj na, mas Maiv Thoj lub qhov ncauj yeej tsis heev npaum li ntawd na. Nub nua Maiv Thoj ua txhum lawm, Moob Nyab Laj lawv twb muab Maiv Thoj tsawm txaus rau lawm. Ib nub ces Maiv Thoj yuav npab yuav vwm ces Maiv Thoj yuav fuaj cheej tuag, Maiv Thoj yuav moog Maiv Thoj tuab yam nkaus. Es mo nuav kuv tuaj ntsib mej li nuav xwb. Faam hab ca sab has tas Tony Sky hab txiv tsuv ob tug, mej yuav tsum rov qaab lug zoo sab, es rov qaab lug ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij, ua kwv pawg, es rov qaab lug has zoo ib leeg has zoo rau ib leeg. Es peb nyob lub teb chaws nuav lawm ces Yeej yog ib lub teb chaws freedom, koj yuav hais li cas los hais tau, tab sis txhob siv dlaag siv zug, txhob siv yus lub vwj chim, es peb le mas sib ntsib dlua, suav dlawg nyob zoo.